Kaže šef svom radniku, čovječe, pa moraš u kino, non stop naporno radiš. I otišao on u kino i vratio se i pita ga šef kak je bilo. I on mu počne pripovjedati. Išao ja gledat film s Johnom Wayneom, došao ja do blagajne, kupio si kartu i na putu mi veliki debelji strga kartu. Došao ja do blagajne, kupim 2 karte. Jednom mi veliki debelji strga, a drugom unutra. Došao dio kad je John Wayne u pustinji, a iza njega banditi. I ja se digo i viknuo, John Wayne, banditi su iza tebe. Digo se veliki debelji, čopil me za leđa i bacil van. Kupil ja još 2 karte, jednom mi veliki debelji rastrga, a drugom unutra. Došao dio kad je John Wayne u prašumi. Iza njega banditi u grmlju i ja se digo i viknuo, John Wayne, banditi su iza tebe. Došao veliki debelji, zgrabio me i izbacio van. Onda sam ja skužio, banditi i veliki debelji su ovako.